Azul, azul, bɣiɣ kan ad wen-d-sekneɣ ttṣawra-kini i d-wwiɣ deg ubrid uzaɣar, abrid n Ḥemci icebḥen, tama n Buzgan, bien sûr, akka d-tettwalim, d tamurt d lɛali-tt, nerza ass-agi ar dihina, c'est vrai, c'est un événement triste. Yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen ilemẓi dihina, Sufyan, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Imi d-neqqel, quand même, nkalmi leḥzen-nneɣ s ttṣawra-kini lɛali i d-nufa deg ubrid, bien sûr. Xas llan imekwan anda ttḍeggren iḍumyan-nsen imdanen, ama lebɣu yettili ara wayakini, mais malheureusement, c'est une réalité tura dayen tekcem di ɣur-neɣ dagi di tmurt n Leqbayel. Tanemmirt-nwen, ar tufat.